Ku unau Mindat pawl tuak u. Lai holh nan theih ko kha. Sit u si chau thang chawn pe. Keimah he zong kan chawn peng ko kha na theih ko. Cucun a dangdang zong tuak u. Falam nih Falam sorry Falam hriamtlai ai ti i Falam ka ai ai timi CNO nih Peter Thang te pawl nih an duh paoh in an thluak mer khawhmi nan simi hi nan i fahsak lo maw? Nanmah nak i a fim lo deuhmi minung nih duh paoh auh khawhmi okay nan ṭhawng Kawl ralhrang nan tei Mindat nan dawi Falam nan dawi piak hna kan upat tuk hna nan ṭhawng tuk. Atu ah a unau doh ding in propaganda tuah le kha khan an auh zual nan tuah ahcun nan te chin fapar tiang in nan i ngaichih te dingmi sala ti kha kan chim duh hna. Nan ṭhawng e kan upat hna. E kha nan i hro ciar cu kah cia me hei nan ti. E batu sung thi kah nai male nan ti. Okay kan theih ko. Cucun nga ro ta pa me suin Chin pi ne ma ni ro pi pi re line chong si ma ma ha u na kan ti. Kan theih ko. Kha tuak ko. Pa fim lawng te nan si, educate nei mi lawng te nan si. Peter Thang te pawl nih duh paoh i fialnak paoh ho tua di tua ai ho khain di khain lo an in ti paoh a tuahmi nan si ahcun nanmah limhang tu a zor pinah nan te chin fa par chan tiang in tuan bia nan ṭial te la kha ka u le nau hna maw thangchawn pe situ si chau nangmah zong kan chimh cucun Salai Yawng Mang zong kan chimh mah kha tuak ko nan theih ko Lai holh nan thiam ko cu nan theih ko cu nan thiam lo tin tuak bak u tuak caan za cu Cu si lo i aw nga ro tuah me cha cha me hei kah che me nan ti ahcun nan theih dingmi cu mipi an um ve ti kha tuak u. Mipi nih an zoh sawh nan la lo. Cucun atu ah phesawt phun in unau unau ka kai tel duh lo timi CDF pawl zong unau pawl zong nih an in zoh te hna la lo, an in zoh sawh te hna la lo. An in zoh sawhtu hna si ahcun mipi nih a min thei zong an huam lo tu hin ngai ti cun atu ah Chinram caah Chinpi Chin Lumiu Chinpi a dirkamhtu ding a veng khotu ding cu hodah si ti an fiang dih cang khakha keimah zong nih ka theih mipi zong nih an theih khakha biatak tein ruat cio ti kha ka u ka nau thlanglei Laitlang pawl Tawngpan Chin Khawngsawng pawl kha kan chim duh hna si Kawl holh in ka chim na cun a ṭha lem lo um ko seh atu kha Lai holh nan theih ko caah kha ka bia te ka ngai u anmah paoh nih duh paoh fialmi nan i zat ahcun nanmah lila zong nan palh pinah tamain ah nan cang te la tuanbia nan cang la ka thei u nan duh lo i nan rat nan pa si ahcun pasal kan phomh la te a phomh zong kan phomh te ko la duh paoh thi Martin Luther King i ti cu cu bantuk i u le unau kar ah hawikom a duh lomi ral lawng te na ser ah adong ah cun nan kan thi dih ko la ti bantuk khan maw a hmaan mi si cu a dik mi si cu ahcun nan nih cu mifim thiam nan si politic a zami nan si kha cu nan theih ko a zatawk kha nan theih ko caah nan tuah la lo ti zong ka zumh atu caan hi miphun le miphun kar zong si lo tribal tribal war zong si lo minung phu pakhat te nih ideology sang kanmah hi a sang bik a thiam bik kanmah nih uk ding si kanmah nih tuah ding si ti bantuk mi hi kanmah kan bawi khawh kan lal khawh ahcun hlan lio i zauk phung kan bawi pawl nih bawi nih sal neih bantukin kanmah kan bawi kan lal khawhnak ahcun kan unau zong siseh kan upa zong kan nau zong kan thah ko la kan thah herh si le miphun dang zong sawm in kan tuah ko la ti bantuk i an ruahmi ideology nan tel sual a si ahcun nanmah tu kha nan min a chia la ti kha atu ah ka van cah duhmi si siseh law tam lak te ka chim kai lawm tuk.